marhite-hite gor ni debata ama dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tod di perbadian na tumopalangit do tanaon. Amen. Luluhon mau ale debata jala perbadahu mabadak udopak bangso naso daulat roha saya palua au sian bawa si ulahon si pa oto-oto dohot hajek kelon ay hodo debata harorwan ni hagugoku tongos ma hatironmu dohot hati koronmu akka namanoku au pataru au tuduluk habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang maika ale Tuhan debata amanami dari banua ginjang para siroha na sumurung nama dok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami ala di leon hodo anakmu na sesadai tuhamatean humukupami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hanguluan na saliling-niling na dinasida tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadia untuk hati goran dihami sesama dosa nami saluhutna ale nipelean na sundenggan na nipelehon nai gumokop hami saya paeleng mapinggolmu tumangihotang yang nami jala asimarham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mami mari kita siap bukbede patik ni dibata di minggu tasadarion ima patik perjolo doho lapatanna patik perjolo ahu do Jehovah de batam ninna de batatta dang jadi marakup ahu bainonmu de batam
dia do lapatan ni ondo ikon biar rohatta jala molong jala upos mida debata asa mida nasa na ado ima sahatna atong rap mangidogugo mahita tu ado pan debata dinalaho manggulahon batik nai ali Tuhan debata saya bergugul mahami mangulahon naobat batik ni amin. Mari kita siap bukti. Tato poti madu satta tuado pandide bata martangiang maita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua ginjang. Odo napatupaon hasesan di dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asima roham dihami. Akka namangarsak ko dosa nami. Saya sahabi matu baga sa rohanami hasisaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami tiasi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapur siaw. Lao manggotap pun nasa dosa do roha portibion asa upasatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga tu hasisan di dosa. Molotung adong ise namar dosa. Adong do pangodiata diamai iman Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do perdengganan taringot tu dosatta. Alai dada holan taringot tu dosatta. Do taringot tu dosa ni saluhut portibion.
Asangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Budul ma. Mari kita siap bukuitnya. Turpuk epistel di minggu tasadarion ima nanienet sen Yesaya pido 23 ayat 10 brodi ayat 21 tajahama marsikap sore sonodo hatani Jehovah nong mangaleo dalat di laut jala dalan balubung di bagasan akka aik nadoras. Unang be paingot-ingot tamu akka nama sana dulu jala unang be pikiri hamu akka aruri pasangan yang kabinatan di ladang maha akka gokul do akka pidong untuk ayah monok kuma aiti longonan akka batang air di tanah bakal mengalih minum bangsok tuna ubili ima sahatna mertua do nanti mengatakan di batang jalan sama biasa. Amin. Pujian para nama suci.
Maranatha, siya po pwede. Aduh
porsiatai sona hitan ni hati takun ni dong atas sa porsiau di satok portibio ramahita matok au porsia di debata Jehovah berkuasa atau sana nak mau perang doa au porsia Yesus Kristus anak debata Jehovah sesedai di mana di bawah Maria naga bega siang dari Maria panadora suapua itu hata natu mama dari di pangkuman 100 nama kita terbaca di mana di hau kita silang natu buat betul namulah manusia Tuhan nama naik syukur rahu siang di mana coba amanai paturunan sudah sekali isi mari ada apa yang masuk ke dalam menghuni amat nama Al-Hosea Toti Purwadia Jalan Sadawiya Nabadia Beriya kepada asisten apa Nabadia doa dia sesaya dosa doa dia lain pulang ke suku dari alam aku doa dia keluar nasa sudah amin. Putri Mama Titik Kuria Horas marita salhuna dihamuakkan hina holongan tongon di hari minggu las nerohaon berpungu hita jala horas ma diakkan amadoho ti permingguan on narotu gareja namar hite online sian bagas tabe ta puji maribata mardongan hamuleteon bisa luhut pabahenan na denggani ala saya tong do diasi debata hita marhite akka pasu-pasuna guar ni minggu sadarion ima minggu judika namar lapatan luluhon au ale Jehovah topik Kristus do pandang si tujuan manang Kristus adalah tujuan iman kita permingguan anak sekolah minggu nuaeng nunga boy marminggu tu gereja dengan ketentuan taat protokol kesehatan. Nang tu permingguan nama godam merhite online dohot offline tetap taat protokol kesehatan. Atik tung adong na kurang hipas dumenggam madohoti permingguan sian bagas tabe asa menjaga hahipason ni ganuk ruas nama dohoti permingguan. Diakonia ruas namar sahib dope saat sadarion ima keluarga nyonya si Barani boru si Majutak manang opu asido boru di Surabaya toktong mahita mertangiang tua mata debata asa di pergugui debata inang si Barani boru si Majutak opu asido tumibu ma malum sian persahiton marturia jadwal pertaniangan hari Rabu tanggal 6 bulan 4 2022 pukul 18 WIB ima di Wiksada keluarga W Simatupang boru Pangarituan kilometer 12 di Wik 2 R Sibuea boru Sitorus KPR Putra Residen di Wik Tolu Situage Sitorus boru Lubis KPR PAM di Wik 4 H Pasaribu boru Taku Bolon KPR Jalan Bima Gang 14 di Wik 5 S Siregar boru Manurung. Acara pertaniangan ibadah keluarga tanggal 6 bulan 4 2022 nunga tersurat di warta mingguan di baheni unang lupa behita tabua bema tubagas tabe pendaftaran per guru malua manang kateksasi di pabotoho tu salugut
ruas Huria. Gereja membuka pendaftaran katekisasi manang perguru malua jalanong mendaftar nunga 2 halak di baheni atik tum adong dobe akka yanak kota anggota keluarga na so malua dobe denggamma didaftarkon di pasahak ma berkas-berkas manang fotokopi ni surat baptis kartu keluarga molo adong KTP ado rakso ditutup dope pendaftaran. Koinonia pertanyaan seksi-seksi di Huria merdalam ma songon naung tersurat di warta mingguon marbeta-beta mahita tu akadungatta asareta madohoti pertanyaan jala tepat waktu ma dipatupa di bagas gereja nakpe ola 2 manak turu halak nang ro asa boy diuluti tu ulaun latihan kor pungwanna ziarah manang wisata rohani punguan amano mensen uluan doa citua perhalado nang ruas ni Huriatta tu Jerusalem pinabotohon ma tu hita saluhukna ruas ni Huriatta borha do uluan ni Huriatta perhalado dohot punguan ama nang ruas madohoti ulaun ziarah manang wisata rohani tu Jerusalem ima hari Rabu tanggal 20 bulan 4 2022 tatangyak koma toktong anggia di pasu-pasu debata perdalanan ni jaladenggan di bagasan kahipason saluhut nama dohoti perdalanan ni dalan manang ring road lingkungan gereja pinabotohon jalatabo tolo takas nung ngasidung be dalan ditorun ni kanopi sahat tuhudi ni gereja dicor na marsakap asa sadalan ma manang searah dalam masuk siat jolo ni jabu ni Huria jala haruar sian pudi ni gereja dungi tu si hapirang jala parkir tu nama dopakon dalan haruar sabaris ma dipatupa asa adong dalan haruar muse parar tahun kartu pelian bulanan manang celengan 2022 anak sekolah minggu naposo bulung dohot keluarga pinabotohot tu saluhut ruas ni Huriatta taringot kartu pelian bulanan ruas tahun 2022 sesuai program ni Huriatta nunga adong jalan nunga saat tu ganup keluarga marhite ganup situa lingkunganna atik tum adong dope naso dapotan dipangido ma sian situa lingkunganna nang suang songoni taringot celengan tahun 22 tu anak sekolah minggu naposo bulung nang keluarga program Huria 2022 tok pinasahat tu kita salukutna ruas ni Huriatta lau mendukung di akka program-program ni Huriatta tahun 2022 asa ingot mahita pasahaton akad pilihan bulanan hamulateon berpuluhan pengucapan syukur dohot akkana asing tu debata marhite Huriattaon tadda makka mulateon basa-basa dohot pasu-pasuni debata tu hita ganuk bain sangat dohot hamuliaon di tuhatta parhepengon di Huriatta saldo akhir per tanggal 3 bulan 4 2022 Huria 27 juta 171.900 rupiah pembangunan 120 juta 717.710 rupiah pusat 12 juta 151.200
rupiah. Sending 6.806.300 rupiah. Surat Sijahaun Madapoton na pinarsangapan uluan Huria dohot perhalado Ganup Huria Resort Papua Barat di inginan Nabi asiniroha ma dihamu dohot dame nasiat debata marhite suraton rodo hami madapoton amanami inanami ruas ni Huria HKBP Resort Papua Barat lahu papotohon matuhita saluhutna khobar tu suraton sian induk Huriatta HKBP pusat ima opui eporus HKBP Pendeta Robinson Butar-Butar namaringana di biara Jatarutung nama nasoi hita asa anggiat dipergugui debata nasa ruas ni Huria HKBP lau mangalesei panggararan dana pensiun HKBP na taring dope godangna 34 miliar 700 juta 34 miliar 700 juta asa anggiat nian mersadani roh hasaluhut ruas ni HKBP manggarar dana pensiun HKBP marhite margugu manang papu muda nasian Ganup distrik na arong di HKBP marhite akaragam ni ulau na tuk papung hotsa alani disagihon ma dana laho si papungoni tuganok akka distrik nang na arong di HKBP jalan di Pasahak Matu distrik HKBP 17 Indonesia bagian timur nalao si Tuhu Kota mengalului danai gudangna sada miliar dungi sian distrik HKBP Indonesia bagian timur disagihon ma tuganuk resort na adong di distrik HKBP Indonesia bagian timur Babungon danai jalan di Pasahak Matu HKBP Resort Papua Barat nalaho Situhu Kota mengaluri danai godangna minimal 75 juta kopartusi di bagas tahunon berdala do sinode amandemen HKBP distrik di distrik HKBP Indonesia Timur na dihasuhutton ni dua resort ima HKBP Resort Papua Barat dohot HKBP Resort Papua ia inganan sinodei di Patupama di Jayapura di bulan Juli 2022 nanengro ia anggaran nadi hari koton di bagasan pulau ini godangna 100 juta jalan disagi hondanai tu dua resort nama kapsuhutton Ganup Mahita sa resort 50 juta 50 juta ma si Papungota sian resort Papua Barat di dua horong ulau ni gudang ni hepeng nalaho si Papungota dana pensiun dohot sian Papua Barat tomu se ima rapok distrik ima 125 juta rupiah di sialani HKBP Resort laho tu uluan tu ulau ni godangna 10 hepeng nanaung terpapungu hepeng nong terpapungu laho tu ulau ni godangna 16 juta 75.500 rupiah ia haroroan ni hepengi imasian ulaun pangojak konon Huria nagok HKBP Galilea
Dihaputuson rapat perhalado HKBP Resort Papua Barat, hepengna lobisian ulauni dibagi dua, ima tu HKBP Resort Papua Barat, dohot tu HKBP Galilea. Jadi hakurangan nalau si Papungota ima 125 juta, moru 16 juta 777 juta 500, gabe 108 juta 126.500 rupiah, ima hakurangan naneksi luluat dope duriat tahun. Si tanggulangan ni HKBP Nasaret onok 28 juta 126 juta 500 rupiah. Si tanggulangan ni HKBP Galilea 40 juta. Si tanggulangan ni Pospel HKBP Nomensen si panupahi manasia sadia na adong ba tahalak coma. Disialani ni sosokom matuhita ganuk ruas ni Huria HKBP Resort Papua Barat laho pasik kopon pendana ni jala di pasahak matu ganuk Huria lau patupahon ragam di ulaun sahat tu pasik kopon papunguhon danai sayang dia ma diramoti jala di pasu-pasu debata mahita saluguna ruas ni Huria jala lam di tebai debata akka basa-basanai di bagasan parngolota jala pinasah ma roha moleate tuhamu amanami inanami ruas ni HKBP Resort Papua Barat debata ma namangaro moti hita. Amen. Toktong ma tapeok hatani debata natar surat di Pesal Menopat ayat 6 nama dok pelehon hamuma pelehan hatigoran jala marhaposat tujahubama hamu mauliate madiak taruas ni Huria nang tuakka pemerhati dohok donatur ni Huriatta nanaung pasahaton pelian tu debata marhiti hamuliateo dohok akkana asing tu Huria atik tu adong tulisan manang perhepengon na libe na hurang takas di wartaon dengan jala dame marohatta mangido panorangion sian perhalado ni Huriatta songani matikting ni Huriatta di bagasa sadarion saya di pas-pasu tuhatta mahita salubuna. Amen. Mauliate. Maradita sa pukendek, hut pasahat pilihan sadaan sadari. Oh
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramote ate-ate don pikiran punah di bagasan Kristus Yesus Tuhan Dei. Amin. Horas madihita dihamu amanami nanami diakana baru parjolo ro be marminggu rapdo ti dari son alau bereng anong tiga buhi naik baru do benida. Jadi dangang do be binoto aka dia maguarni amanami do inanami alai diakana baru ro tumagong ma upangi do kami cong ma amang inak na baru ro naot do be kita marsau. Yang baru hadir minggu ini silakan berdiri supaya kita saling mengenal. Ya, selamat datang dialah amang rumah horbo boru manurung. Amang rumah horbo boru manurung. Selamat datang temang dah. Selamat marsaur to tidak dison alau odo pehuida. Ang pedung kita masih tanda. Jadi debatama nama dongani kita nama inang kudul mah. Jaka na sojong dope nama ila selamat datang pak. Hatani debata dihita imana tersurat di Filipi bitutulu mamuka ayat 4 tolhastu ayat 14 songonom mahja adong dunia nang dia sipang asahonoton tidak ay molo diripu deba adong sipang asahononna di perdagingon dalam aumania tarsunat diari pawaluho doau nasian bangso Israel marga Benyamin ala Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihutton patiki garang dorohaku mangalele huriai sohasurahan di hati goran nasian patihi alai naung paruntungan hian diau harugia doi ujujur ala ni Kristusi saluhuk nadotahe huetong harugian tumipak pun hamuliau ni panadaun di Kristus Yesus Tuhan ki ala ibana useak kon saluhut nai jala orbu doi hueto asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang mamar hati goran sian patik tung sian haprosyaun di Kristus do ima hati goran nasian debata nama rojahan di haprosyaun asau tada ibana do taguguun ni haheon nai ro di hasasau tu akka haporsuhonna dinagabi sa pangalaho au do ibana di hamamate nai anggian saat au tu haheon sianak kanamate apala nau sanga hutak kubima nang nau gabe sundeka alai sai huel hido anggia tertakut au awi songon nau tinakut ni Kristus Yesusi au ale ang kadongan dang hurajumi diriku nau sun hutakubi oddo tahe uhalubahon na dipudikku wayahi na dijolo dopak padangido hupus-pus dopak uba hamonangan nasian panjauan ni debatan sian bijak di bagasan Kristus Yesusi disima sahat dihamu amanginan mulu tabereng mulu berberis akad tentara latihan manang polisi baris berbaris dak kiai didok pemimpin barisani langkah mundur inna hati selalu do didok maju langkah inna kan
ya anu tapi kita iya mulu polisi jalan maju menang jalan mundur jalan mulu tentara polisi mulu upacara itu kinai 17 Agustus kan maju langkah maju jalan maju jalan nah selalu dido tentara anak polisi maju dakya mundur jalan puasa dido maju jalan alanya pak nabi nereng naido di dalam itu pak nabi nereng naido di dalam apa yang dilihat jalan yang dituju itulah yang dijalaninya terkecuali kalau orang mabuk dia bisa jalan mundur tidak lihat jalan ke belakang dia bisa jalan terus tidak tahu kapan dia akan jatuh tetapi orang yang normal orang yang memang diberikan Tuhan hikmat bisu kebijaksanaan harus memandang ke depan ikut tujulu do beres ido banna dido apostol Paulus marhite turpukon dia opat saharo dia siai do pak jolo do berengon mananga hape na laos ulahoni unang mamereng di pudi be unang mamereng tudos tupudi be alai do pak jolo ya itu benar di bagian pendidikan do pengalaman adalah guru yang terbaik pengalaman tuh dan disuruh lihat ke belakang dan pengalaman puasa dan disuruh kita mamereng lihat ke belakang alana dipuditai nunga godang hasesega nunga godang nasoture nunga godang akapa pikirion nahurang denggan itu ubay nadang disuruh kita mamereng tuh unang berek kamu do pak budi alai berek kamu ma do pak jolo asa dia asa boy do patar hading ganon haulioni nalau si idauta jala songon apostol Paulus nunga dibereng imana hading ganon haulioni ido ubay na dido imana dia yat pitu saharo dia 10 pati harugio do diao nasalelengon ngoluku saya dipalele saya mangalelelele huriai nasaise na persea di Kristusi dilele ibadah nasaise na mangihuton Jesusi dihasogohon imana nasaise na martangia marhite goar ni Jesusi dibunuh ibadah ido pangalahon ni apostol Paulus na ujui ada orang so apostol lo ibadah alai dum ditada ibana Kristusi dibereng imana sude nas ukap pamerengan nau nani ukap ni debata patar ma di jolonai sude hapengani haliluon semua yang sudah saya lakukan adalah kesesatan semua yang saya lakukan membunuh orang yang percaya kepada Kristus mengejar-ngejar mereka membenci mereka semua adalah kesesatan itu nabi naimut ni apostol Paulus nak kita ya jadi nasa naung martumu di bagasan Kristusi unang be patuduhon pangalaho na hurang dikjani ya unang paduduhon pangalaho na patuduhon hasurahani ya jala unang ma tapatuduhon naik lomotta ya ido hasisi apalagi molo di huriau ya dang boy iko masih panjuan iko masih ele-eleha iko masih tugu-tuguan
ikon masih yamina ido mulu ni namarturia dan patuduhonon diri niba disada pertemuan mana di huriai Kristus ido patuduhonon ahotan ni holongi ahotan ni sisada pakilalaani ahotan ni sisada pangurupioni ahotan ni sisada nama si tugu-tuguani ido naik kon tubuh di persauran ni akan nasahuriai ido bana dido apostol Paulus dia sabtu dua padi dido kuhalubahun na di pudikku kueahi na di jodoh. Aku akan melupakan yang masa lalu dan akan meniti masa depan. Ini yang harus kita lihat Bapak Ibu. Masa lalu kita apa? Dulu kita pencuri, dulu kita pembohong, dulu kita adalah orang yang suka dengki terhadap orang lain. Dulu kita adalah orang yang suka berantem, berkelahi, berselisih. Harus itu kita lupakan, harus itu kita tinggalkan. Sebab apa? Karena jika kita hidup di dalam itu, hidup kita tidak akan pernah bertumbuh, hidup kita tidak akan pernah sejahtera, hidup kita tidak akan pernah damai. Jika kita masih hidup di dalam lingkaran itu, maka Paulus mengajak kita, mari kita keluar dari situ. Mari kita melihat, meniti komunikasi yang lebih bagus terhadap Tuhan. Ido na nirokna di bagasan topik tau dopak Kristus do pandang tujuan enak. Kristus do pandang tujuan. Nang hita be Kristus do pandang tujuan bukan yang lain-lain. Datang kita ke gereja ini oleh karena Kristus. Datang kita beribadah di gereja ini oleh karena keselamatan dari Kristus. Datang kita berdoa, berkumpul bersama teman seiman oleh karena Kristus yang mempersatukan kita di dalam kasih-Nya. Jadi ya doni sukun puas ni huria bahasa dang marminggu amat dang marminggu amang alanya hado bahasa dang marminggu ho salilik marminggu ropi amat tasyadui dang marminggu inna berarti col maropi nabi nerengna itu dahe bahasa dang marminggu ina alanya imadamang namat saya jahataya inak tasyadui do uban ada marminggu biau nah nanti berarti col maropi nabi nerengna ya. Jadi molorohi tatu bagat joro di debata dak jol ma bereng debata molo martangiang pehita unang di bagasan pikiran tahun butuh tahun martangiang sotung mago dekekon itu kan aya dong do halak martangiang jaga-jaga dekena asa unang dibuat halak wingo doi di kampus kami. Apalagi mau ke senior, kami junior di bagian ke senior maikan alehuhu matangonon manghuku bidekyon asal unang ibu kan so konon matangan lau martangian dikijang nih panganani gak itu sih do pikiran dan tuh debata itu salah ya. Kita berdoa kepada Tuhan harus tulus. Jangan pikirkan apa yang akan hilang, tetapi pikirkan apa yang akan kita terima nanti melalui Yesus. Ya, yang hilang itu biarlah hilang, tetapi kenikmatan bersama Tuhan yang hilang itu pasti akan kembali. Ya, kalau aku hebengmu unang luluhamu, pasobu mesi maku wati. Jadi luluan ni beng mak, los sakem petahu, rela domu, angku sumerdet, haulo las 100.000 behebek nama aku ngamerdet, balam masaek, itu deh, aku dah
kesalahan itu pangalaho yang tidak bagus, pangalaho yang buruk. Sekarang yang hilang relakan, asalkan jangan nyawamu yang hilang diambil orang lain. Itu baru salah. Dibatik payang paunopo didok unakku membunuh, menghilangkan nyawa orang lain itu baru salah. Tetapi menghilangkan masa depan oleh karena kesalahan kita itu juga masalah. Jadi banyak orang hidup ini tanpa disadarinya masa depannya hilang oleh karena kesalahan dirinya sendiri. Ya. Apakah itu bentuk kesalahan itu? Mari kita berkaca pada diri kita sendiri. Jangan sampai masa depan itu hilang. Seringkali masa depan itu hilang oleh karena keinginan yang terlalu besar, nafsu yang terlalu besar. Ya, seringkali hilang. Jadi Tuhan tidak menginginkan orang yang percaya itu hilang. Dambia lomo de mata mago mulu di halak naporsia. Alai nani halomon de bata rap mangulu naporsia dohot Kristus. De batama nama arah dihina. Apa pertanyaan? Puji upasangap kami mahwali Tuhan didikkan ibasang. Di hulu namion dan adong natuk terpatu pahami lau paturi aina rodo ho ngale jahuba di batanami na paturehun hami na paingonton hami na memperkubui hami lau mengadalani ari-ari di hulu nami sigalupari di bagasan posniroha di bagasan polo na marharuruan siapa di tugu-tugu hodo hami tuak kecapalan nalomahi di leotko nasa nariko di buluna ubandang marhahurangan hami bi ali jahuba di batana alai marhasik koban di bagasan asin jalahatami na utangyo kami di bagasan persoran nami di kion marhite Parulaunya Apostol Paulus naburuhi ada orang suhitan dan lebih oleh jauh dari batana marhide anak Yesus Kristus tung hamaguan situ dulu hape nani ulan tung haliluan situ dulu hape nani tahopna uban na dibuat hoi bana uban na dipamonang hoi mana lau marnida hati goran hasit tungani manadid kon saluhut parulaun hahulumuni tu hati uroni gabe sisian gabe jolma haposan ibana Apostol Paulus lahu manuriran kata suang nang hami na pumudi sontok tong ali Tuhan ajari hamu ganung marsada-sada asa di bagasan posniroha manadikon hahulumuni asa bomot di bagasan hatyuruni dada lomoroni rohanami di ngulu namion saluhut nado lomoni roham dada sakap nami di ngulu namion saluhut nado sakap ni roham naturus uban ni roham imarsobatuhu tatap jala idama parhinaloan na dinahulumun ni rohanami be alusi ali Tuhan diangka pangiduan ditangyangna ya karena sodapota nak kapasu-pasu toktong leon pasu-pasumi asa gabe-gabean jala sonang suharibu-ribuan akan aporsiai di gunung suang sumonima nang akaruas ni huriam nang kanang dapota nang kapasu-pasu siap koi
ajari nasida mangaramutihu mangaraduti akapasupasui asa unang magu dihaliluon nang hahulumun ni hasiaganon manang portibyon asa tokto hot hajongjongan ni huriami hajongjongan ni akan akrosnya uhamulatau kami do di roro ni sudir ruas ni huriam namar bungu di bagas joroon pasahato dirina tuho ali Tuhan nahodo si leon hamuluani topahi akabasa-basai dia lehon akan adu menggani dihami ganu asarahut hasadaw ni rohai nabi nasada di anak Yesus Kristus Tuhan di sialani i puji usap pahami maho marhide ide Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari demahita siang buku Eden nomor 221 ayat itu. Kristus nama naon porsuk kumokop hamu tumadikon tiruan di hamu asa dihuton hamu bagas nipatna dan adong dosa diulai bana dan jupang akal di bagasan pamangan dan mangisahi ibana dinahona isak dan mangasupi dina manaw na porsuk alai di pasangan do tupanguhum sitigor rohai dungi ditakut akka soldado do hidup nasida ro dia kana poso ni Yahudi ma Jesus jana di ihoti jadi ditogihon maibana jumolo tu si Hannas ima si matua ni si Kayapas si tua ni Malil dina satauni ima si Kayapas na umadok tu akka Yahudi dengana do mate sada halak umokok bangsa alai dihutot si Simon Petrus do si sianna sadari nari ma Jesus nama si tadan do si sianna sadai do si tua ni malimi jadi bongot ma ibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi alai disuktu situa ni malimi ma Jesus taringot waka sisianna dohot taringot kepudana jadi dia lusi Jesus ma ibana ninama patardo hataki di hatoroban natopdong doau mangajari nasailau di bagasan perguruan nang di bagasan jorobe parpumuan ni saluhut halak Yahudi dan adong mananga abu hatahon marsiburi puasa au disukun ho nasida nang ubege hataki ima sukun ay diboto nasida do nahu hatauni dung didok Jesus somoni dipastap sada oppas
na jongjong di sima ibana uhud madido songoni pangalusip tu situa ni malimi dungi ni na Jesus mamangalusi ibana ia nahurang nahudok hajongjokon nahurang alai angko nahonado wasa pastapom asa disuruh si Hannas maibana naum tinali itu situa ni malim si kayapas di sido marpungu akka si boto surat doho situa ni natoro alai saya mangihud do si Petrus madaudau sahak ro di alaman ni situa ni malimi laos bongot ma ming ibana tu bagasa lahu hudul tu si rabdohot akka naposo marnida ujungna alai anggo akka situa ni malim ro di satu rapot godang mangalului panindang yung gagap do Jesus natuk mabahin ibana marutang osa alai nangpe hehe torop sitidangi gagap dan adong juk bangsa alai parbudi na Roma dua halak ninama didok halakon tarbainau do mangaluhai joro ni debata jala pajong-jongon nai sumuang di bagasat toluari dungi hehe masih tua ni malimi madok tu ibana dan alusammu nahina tidakun nasida do pako alai sai hohom do anggo Jesus dungi dipakulingi situa ni malim ibana upatolon maho tu debata si parmului asa di pabaho tu hami manang natutuho Kristus anak ni debata dungi di dok Jesus matu ibana songon ni dok mi matutu alai hudok matu hamu ola ni omma idokmu anak ni jolmai hudul di siam ni hagugu jala di atas obun ni langit gabi diriba situa ni malim ma pahyan namadok namangaleai debata do ibana ola luluan do besi tidangi nunga dibege hamu pangaliayon nei ba behado birohamu dunginin na nasida mamahalusi marutang hosa maiban jadi ditijuri nasida mabuhina nadeba manopuk nadeba mangalisingi huhud mandok surirami hami Kristus isedo namamunuho alai nahudul do angko si Petrus dialamani jadi didapat to sada parukuam maibana mando doho dongan Yesus nasian Galilea alai di porso si Petrus do di dokma dan adong kuboto jaladang waktu sina di dokmi laus ruar maibana tu alaman julu-julu jala martahuak mamana alai marnida ibana diulahi naposo buru-buru ima madok tuak kana jong-jong disi odo sada sian nasida alai mamorso muse anggo ibana jadi duk satok kenari didoak kana jong-jong disi ma madok si Petrus atau ngondo dongan nasida doho ai halak Galilea doho gabi dipuk kasi Petrus ma mambuburang dirina huhud manolon-nolon dan kutanda jolma nanidok munai dungi mamintor martahua mamanuhi padua halihun jadi diingot si Petrus mananidok ni Yesus itu ibadah tolu halido suada honommu au adorang so martahua manu padua halihun jadi marnimoti itu matangis ma ibadah jadi dong diida si Judas parcehi nanaing mona uhum nama Yesus disolsoli maruhana dipaulak ma na Rp30 tuang kasitua ni malim doho tu situa ni bangsoi ninna ma sala doa ujeheho do hape naso marpipot alai tidok nasida ma dan ro dihami odo nasari disi jadi ditipal homma perahi tu bagasa joroi laus sumurut siani lahu manikot alai dibuat situa ni malim mahebenginin nama dan jadi padumu ni tu arta ni joro ai tu horni mudar tui jadi mardos ni roha nasida manuhorossa tuladang ni padehudon
bain perbedaan ni halak dagang alani ubain marguari ladang mudar rodi sadarion. Amin disima sahatna marede mahita lahut papung pilihan padua dot udana pensil. Di luar
Ale debata amanami na di panugidjang odo haruruan ni saluhut silelehon na denggan dot nasa ulibasa na muliutis ubasat hami masian na nilonmi tuhami pilan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julo pasu-pasu may jalaramuti asa huparasyak kami pilanon pati bulo na rajom mo dito nga itong anihuriyam dohot di portibion buhay maruhan nami marhiti-hiti todi asalam utadahami gudang ni silam leon mi tuhami asalam gir-gir hami mandok mauliade tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasa di bonogijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajonmo say saut malomo ni roham di bonotongaon songon na di bonogijang leon matuhami saderon hamuluan siabari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni do nganamar dosa tuhami unang hami togyo tu pangunjunan palua mahami sian panang bagasan dami jalo ma pasu-pasu siat Tuhani di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatamahu di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi maruhana midahu di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasarohom madamena tu tondik Madihita horas jadi dihamu amanami inanami walau haruar hita langsung ma lewat budi angka mobil tuminggu naro barisada ma parkir ni mobil di son asa unang songoni sopolna siak do sude mobil di alamat tahun saduna jadi mau lihat madihita horas